E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua pāruru ʻoia ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, e ʻua hōroʻa mai ʻoia i te hōʻē mahana ʻāpī nō tātou. ʻIa nehenehe tātou nā i teie poʻipoʻi, ʻia fārerei faʻahou, mai roto atu te pū Te Reo Te Tiʻaturiraʻa, e ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia ʻāmui i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, e ʻia riro teie parau e arataʻi ia tātou i te Metia ra ʻo tāna e ʻōpua na, e rave rahi tenetere i teie nei. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i te ara, e tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa atu te natirara, e te Facebook, e rau atu ā, e ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa mā te faʻaʻohipa ʻoutou atoʻa te natirara, te Facebook, e ʻaore rā te rātio, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua. E nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu ia tātou tātaʻitahi. E ʻoutou atoʻa ʻo tē pārahi ra i terā vāhi e terā vāhi. Rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo. ʻA faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mai roto atu i teie rāveʻa ʻo tei hōroʻahia ra tātou, ʻia ʻōpere i te parau a te Fatu. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, i roto pū ia tātou te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia, ʻia ora na te taeaʻe Claude, te taeaʻe Anselme, tō tātou tuahine Valencia, tae noa atu ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai i tā te Atua parau, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i roto i tō te Atua aroha, i roto i tāna parau tā tātou e tuatāpapa. Nā reira atoʻa te taeaʻe Anselme, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia, ʻia ora na, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, e te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i tō ʻoutou mau fauraʻo. Tātou atoʻa e ʻāmuihia i roto i teie faʻanahoraʻa rātio, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i roto i teie tuatāpaparaʻa. Mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou tuahine haʻapaʻo pitopito, ʻo Valencia, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, e tae noa atu te mau tiʻa rauti e rohi nei i roto i tā tātou pū i te mau mahana atoʻa. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa te mau hoa here i teie poʻipoʻi nei, e ʻōmuahia mai te reira e te pure a tō tātou taeaʻe Anselme. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua tei tīaʻi, tei pāruru ia mātou i terā mahana, i terā mahana, e tae noa atu te aho ora tā mātou e fānaʻo nei, nō ʻō mai iā ʻoe ra. Nā ʻoe te ora i pūpū mai i roto i te mau taʻata atoʻa. E te taime nei, nō mātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo nei teie tuatāpaparaʻa, te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua. E ani tāpura mātou i tā ʻoe haʻamaitaʻi, te mana vārua maitaʻi, ʻia arataʻi tā mātou nei ʻāparauraʻa, e ʻia tauturu atoʻa ia mātou tātaʻitahi, te ʻite i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Atua. ʻIte aroha mai tā mātou pure, e haʻamaitaʻi mai mau taʻata atoʻa, mau vāhi atoʻa tei reira rātou, i roto i te taime nei, i roto i te aroha o te Atua. Tā mātou ia pure, faʻatae atu nei ra, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, te Anselme. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Terā atu te nūmera niuniu nā tātou i teie poʻipoʻi, 40 45 59 e 60. E ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou manaʻo, fāriʻi, e pōpōhia ʻoutou. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa i faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie tuatāpapa, tē nā ʻō ra te pō parau o te haʻapiʻiraʻa nō te tuatāpapa ē i roto i te umu tāmāraʻa a te Metia. E te poʻipoʻi, i roto tātou i te haʻapiʻiraʻa maha, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa maha nō te hepetoma ē, e ʻite i te hōhoʻa mata o te taʻata tūpaʻi ʻahuru. E ʻoutou e Pīpīria tā ʻoutou. ʻIa tuatāpapa tātou i tāna parau, e ʻiriti mai tātou i tāna parau, ʻoia hoʻi te puta moʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia arataʻi ʻāmuihia e te parahiraʻa mau o te Vārua Maitaʻi, e riro ia tātou e māramarama roa ai. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, i roto i te Torinetia 2, pene 3, ʻīrava 18 ē, tē nā ʻō ra, tē hiʻo atoʻa nei tātou i te maitaʻi o te Fatu mā te mata pāruru ʻore ra, mai te mea ē tei roto i te hiʻo ra, tē faʻahuruʻēhia nei tātou e hōhoʻa hōʻē, mai te maitaʻi hōʻē, e tae noa atu i te maitaʻi i te vārua o te Fatu ra. Uiraʻa, te ʻorometua. I niʻa iho i teie taiʻoraʻa tā tātou i te ʻīrava 18 o te puta Torinetia 2, pene 3, nāfea tātou e faʻarirohia ai e hōhoʻa nō Ietu? E tē nā ʻō ra i muri mai, e aha tā tātou tuhaʻa i roto i teie ʻohipa? Nāhea tātou e faʻarirohia ai ei hōhoʻa nō Ietu, e aha tā tātou tuhaʻa i roto i teie ʻohipa ra, e? ʻIa au, tē haere noa ra nā mua roa i niʻa i te ʻīrava tāmau tā tātou, e? Torinetia 2, pene 3, ʻīrava 18. Te faʻaitoitoraʻa e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, mai te reira faʻaitoitohia ra e Pauro i tō Torinetia, maoti rā, ʻia hiʻo tāmau tātou i niʻa ia Ietu. E pāpū mai tā tātou tuhaʻa mātāmua roa, e hiʻo atu ai tātou, ʻia faʻaoti ia tātou i roto i tō tātou ʻāʻau ē, e hiʻo tātou ia Ietu, i roto i terā māramaramaraʻa ʻo Ietu, tā te Atua ïa faʻanahoraʻa, e maitaʻi roa ai tātou, e te hopeʻa ra, e ora ïa. ʻEa? ʻEiaha nō tātou anaʻe, nō tō tātou atoʻa mau taʻata tupu, ā. Nō reira, fāriʻi ē ʻo Ietu, tā te Atua ïa faʻanahoraʻa, e maitaʻi ai tātou. Fāriʻi tātou i te reira i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa fāriʻi tātou i te reira i roto i tō tātou ʻāʻau, tē vaiiho ra ia tātou ia Ietu, e ʻoia aʻe te, nā hea parau na, ʻoia aʻe te ō mai i roto ia tātou, e te reira fāriʻiraʻa, e tūraʻi ai te Vārua Maitaʻi, e ʻia ʻohipa mai i roto, nō te mea, te purōmu o te Vārua Maitaʻi, e ō mai ʻōna i roto ia ʻoe, tei te taime ïa ʻoe e fāriʻi ai ia Ietu. E ʻia fāriʻi ʻoe ia Ietu i roto ia ʻoe, i roto i terā tiʻaturiraʻa ē, tā te Atua te faʻanahoraʻa, e maitaʻi ai ʻo ʻoe, e te taʻata atoʻa. Nō reira, nā roto i te reira fāriʻiraʻa, te ʻohipa e riro ai te Vārua Maitaʻi, e rave ai tāna tuhaʻa ʻohipa i roto i te taʻata, e tarai ai te taʻata o tei fāriʻi ia Ietu, e tae roa atu teie taʻata i niʻa i te hōhoʻa o te Metia, e tupu ai te reira tā Pauro e parau ra i roto i te Taratia i te pene 2, ʻīrava 20, e ʻere faʻahou vau tē ora nei, te Metia ra. E te Metia ra, ʻo te hōhoʻa mai o te Atua. Māuruuru nō teie manaʻo mātāmua, ā, tō ʻorometua. Mai roto atu teie ʻīrava tāmau nā tātou i te poʻipoʻi, te taeaʻe Anselme, e te manaʻo tei hōroʻahia mai e tō ʻorometua, e aha paʻi ïa te fā? ʻIa nehenehe e tātou ʻia māramarama, ʻia ʻite, e haere roa tātou e hiʻo te ʻāʻamu nō Ami Carmichael. ʻEre? I roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, ʻo te arataʻi ra ʻo Ami i te hōʻē pupu tamariʻi nō te haere e hiʻo i te hōʻē taʻata tūpaʻi ʻauro i te fenua ʻInitia. I rōpū i te hōʻē auahi ʻarahu, tē vai ra te hōʻē ʻapa repo ʻama piʻipiʻi. I niʻa i teie ʻapa repo ʻama, te hōʻē ʻānoʻiraʻa o te miti paʻapaʻa, te tāmereni, e te repo puehu ʻaraea. I rōpū mau i teie ʻānoʻiraʻa, tē vai ra te ʻauro. ʻUa pau ai te ʻānoʻiraʻa i te auahi, ʻua mā roa atu ā te ʻauro. E rave mai te taʻata tūpaʻi ʻauro i te ʻauro e te tāhohoni, ʻoia hoʻi te pince, ʻere? Mai te mea ē, ʻAita, i navaʻi te mā, e faʻahoʻi ia ʻoia i te reira i roto i te auahi, e te hōʻē ʻānoʻiraʻa ʻāpī. I te mau taime atoʻa ra e faʻanaho ʻoia i te ʻauro, e faʻarahi ʻoia i te veʻaveʻa. E uiraʻa te taeaʻe Anselme. Nō te mea ʻua ui te mau tamariʻi. ʻEre? Nāfea ʻoe e ʻite ai, e ʻua tāmāhia taua ʻauro ra? ʻOe, haʻamāuruuru tātou i te ʻāʻamu nei, nō te mea, nā te taʻata tūpaʻi ʻauro hoʻi e hōroʻa mai te pāhonoraʻa nō tātou. E, mai tā e faʻahiti ra, e rave rahi taime tōna tauraʻa, haʻapūairaʻa te ahu o te umu, e tae ra atu te mea, te tarapope roa atu te ʻauro. E te pāhonoraʻa tā te taʻata tūpaʻi ʻauro e hōroʻa ra. I te taime ia, e tae roa atu i te taime, e ʻitehia, e puta roa tōna hōhoʻa, i roto i te hōhoʻa mata paʻi o te taʻata tūpaʻi ʻauro, ʻia puta roa atu i roto i te ʻauro tāna i faʻatahe. E, te reira e faʻahōhoʻaraʻa, te reira i hōroʻahia mai nō tātou, mea rā, i roto i tō tātou oraraʻa te taʻata nei. E au atoʻa te hōhoʻa o Ietu Metia, ʻia ʻitehia i roto ia tātou. Nō te mea, i roto i te taʻata tātaʻitahi, i roto ia tātou, e parau iāʻu atoʻa iho nei, tē vai ra te mau mea viʻiviʻi, tē ʻore paha e tiʻa i te Atua. E ʻia hiʻo mai paha te tahi pae, ʻaita e tano terā hōhoʻa, e nei te hōhoʻa teretitiano. Te reira mau viʻiviʻi atoʻa, e au atoʻa ia, ʻia tauhia i roto i te auahi, tō terā faʻahōhoʻaraʻa. ʻIa nehenehe paʻi terā mau mea viʻiviʻi atoʻa i roto i tō tātou huru feruriraʻa, caractère, ʻia nehenehe ʻia faʻatahehia, ʻia tātaʻihia atu te viʻiviʻi, e ʻia toe mai te ʻauro, e mā te maitaʻi, e ʻia nehenehe te hōhoʻa o Ietu Metia ʻia puta roa atoʻa i roto i te ʻauro nei. Nō tātou atoʻa ia, e au atoʻa te hōhoʻa o Ietu ʻia ʻitehia i roto ia tātou. ʻAita anaʻe i puta atu ra te hōhoʻa, ʻaita ia i tae atu ra i te faito maitaʻi. Māuruuru nō teie pāhonoraʻa, ʻo te uiraʻa ia atoʻa a teie mau tamariʻi ʻo tei ʻāpeʻe nā muri ia Ami, i te taʻata ʻauro, ʻia nehenehe tōna hōhoʻa, ʻia ʻitehia i roto i teie ʻauro, ʻua maitaʻi roa ia te faʻanahoraʻa. Nō reira, te ʻorometua, nō te faʻananearaʻa i tā tātou ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, tē ʻimi nei te Atua ʻia tāmā ia tātou. ʻIa tāmā ia tātou mai te ʻauro o te huru, nō te faʻariro ia tātou e hōhoʻa nōna. E fā mai ra mau te reira, e mai te mea ra ē, e mea hau atu te māere ʻia feruri ē, e nehenehe i te hōʻē huru taʻata mai tō te Metia ra, te huru, e tupu i roto ia tātou, ʻa haere ai tātou nā roto i te mau umu tāmāraʻa o te oraraʻa nei. ʻO te poʻopoʻo ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie tuatātoru. ʻOrometua, teie nei, i roto i te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i tē nā ʻō ra, i tōna ra hōhoʻa. E, i roto i tā tātou ʻīrava i te Roma i te pene 8, ʻīrava 29 ē, ʻorometua. E taiʻo tātou i te ʻīrava, Roma i te pene 8, ʻīrava 29, e Pīpīria tā ʻoutou tātara mai, tā ʻoutou Pīpīria, e taiʻo ʻāmui tātou i te ʻīrava nei. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo tāna i ʻite i mūtaʻa ihora, ʻo tāna atoʻa ia i haʻapaʻo ātea noa ʻia faʻaauhia mai tāna tamaiti ra te huru. ʻIa riro ʻoia ei matahiapo i te mau taeaʻe atoʻa e rave rahi. Uiraʻa ʻorometua, nō te mea e tuha tātou i teie ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei, ʻīrava 29, i nā tuhaʻa e toru. E, te uiraʻa ʻorometua, ʻo vai mā terā mau feiā tāna i ʻite i mūtaʻa ihora? ʻEre? E, tē faʻahiti ra ʻo Petero 1, pene 1 i te ʻīrava 2. ʻEre? E, tē nā ʻō ra, i māʻitihia i te ʻōpuaraʻa a te Atua Metua ra, i te haʻamaitaʻi a te Vārua, ʻia faʻaroʻo, ʻia noaʻa te pipiraʻa i te toto o Ietu Metia ra, e ia ʻoutou te aroha mau, e te hau, e ʻia rahi atu ā. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻorometua, i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa, tā te Atua i rave, ʻere? ʻIa nehenehe terā hōhoʻa o tei tūʻinohia e te hara, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia mai. ʻIa au te faʻahitiraʻa, a Petero. Māuruuru, māuruuru paʻi nō teie uiraʻa, nā mua roa, hinaʻaro e taiʻo faʻahou i te ʻīrava 29 i roto i te Roma, Roma pene 8 ʻīrava 29, tē nā ʻō ra, ʻo tāna i ʻite i mūtaʻa iho ra, ʻo tāna atoʻa ia i haʻapaʻo ātea noa, ʻia faʻaauhia mai tāna Tamaiti ra te huru, ʻia riro ʻoia ei matahiapo i te mau taeaʻe atoʻa e rave rahi ra. Te ora terā ʻīrava hopeʻa ra, tē nā ʻō ra, ʻia riro ʻo Ietu e ʻoia te matahiapo nō te mau taeaʻe e rave rahi ra. Tē taʻa ra ia tātou e te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻo Ietu ia. Te auraʻa ra, terā taʻata e peʻe ia Ietu ra, tē tano ra i te hinaʻaro o te Atua, terā hinaʻaro mai te mātāmua roa mai. E tō mua roa ra, e te taʻahiraʻa pauroa e haere mai roto. Te auraʻa ra, nā roto anaʻe ia Ietu, tē ʻite mai ra te Atua i terā taʻata, tāna i ʻōpua e hāmani, ʻia riro teie taʻata ei tano mau, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna huru, te huru o te Atua, te hanahana o te Atua. Nā roto haʻamanaʻo ia, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie, ʻia au i terā mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou pāʻatoʻa, e tō tātou mau taeaʻe e faʻaroʻo mai ra, e te tumu parau, te manaʻo rahi paʻi nō teie hepetoma, maoti rā te parau ia nō te tāmāraʻa, ē? E ʻua riro te Atua e tāmā nei ia tātou mai terā taʻata, nā, tūpaʻi ʻauro, ē? ʻUa riro te Atua mai terā uiraʻa e anihia ra iāna, nō te aha ʻoe e faʻahou noa ai, faʻahou noa ai, faʻahou noa ai, e ʻaita paʻi ia i mārō te ʻauro i tā ʻoe hiʻoraʻa, nā, i te hea taime ʻōna e mārō ai, tē parau ra ia terā taʻata tūpaʻi ʻauro, ʻia tae roa i te taime e ʻite atu ai au i tōʻu hōhoʻa i roto i teie ʻauro. ʻUa oti mai teie tāna tuhaʻa ʻohipa, ē? ʻIa tāpae anaʻe i roto i te reira hōhoʻa, te reira hōhoʻa, terā ia hōhoʻa mātāmua roa tā te Atua hinaʻaro nō te taʻata, ʻoia hoʻi, terā hōhoʻa tōna iho. E nō te mea, ʻua moʻe te reira hōhoʻa i te hara, nā vai e mano mai te reira hōhoʻa, ʻo Ietu ia. Ē, ʻo Ietu ia, te hōhoʻa o te Atua, mai tā Ietu e parau atu ra, ia vai nei, ia Firipa paha, e Firipa, tōʻu pārahiraʻa roa i roto, ʻaita ʻoe i ʻite atu ra ʻoe i vau, ʻaita ʻoe i ʻite. ʻO vai rā te Metua? Ara, tei roto vau i te Metua, tei roto mau te Metua iāʻu, tē hiʻo mai iāʻu ra, ʻua hiʻo i te Metua, ē? Te reira. Haru e te reira hōhoʻa, te mātāmua roa ia te reira o te hōhoʻa, tā te Atua e hinaʻaro i roto i te Metia, nō teie taʻata, tāna i poiete mai, ʻoia ʻo Atamu, nō reira, ʻia, ei tāmāraʻa, e rave, e mā ia te hōʻē taʻata, e hoʻi faʻahou mai roto i te huru o te Metua, te huru o te Metua, te huru ia o te Tamaiti, te huru o te Tamaiti. Māuruuru, māuruuru ʻorometua, ā? Ā, te taeaʻe Anselme. E au paʻi te faʻahitiraʻa a Pauro tō Torinetia 1 pene 15, te ʻīrava 49. I te hea paʻi taime tātou e fānaʻo ai i te riroraʻa mai iā Ietu ra te huru, e nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai te ʻīrava 49, Torinetia 1 pene 15. 15. Torinetia 1, pene 15, e te ʻīrava 49. ʻĪrava 49. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e mai te hōhoʻa o te repo, e vai noa i niʻa ia tātou nei, e riro atu ʻoia i niʻa ia tātou te hōhoʻa o tō te raʻi ra. E mau, mai te taime e hāmanihia mai te taʻata mai raro mai te repo, e te taime atoʻa e te taʻata i hara ai, ʻua viʻiviʻi atoʻa teie hōhoʻa tō te Atua, i roto i te faʻanahoraʻa te hara. E ʻua vai te reira hōhoʻa hara i niʻa iho ia tātou te taʻata nei, tā Pauro e parau ra ʻōna, e mai te hōhoʻa o te repo, i vai noa i niʻa ia tātou nei, terā hōhoʻa tō te Atua, i te haʻamataraʻa mea maitaʻi roa i niʻa ia Atamu, hōhoʻa maitaʻi, e te taime rā i hara ai, ʻua viʻiviʻi ia taua hōhoʻa o te Atua ra i te hara, hōhoʻa ia o te repo, e hoʻi i roto i te repo. E te parau ra te piti o te tuhaʻa o te ʻīrava, e riro atoʻa i niʻa ia tātou te hōhoʻa o te raʻi. I te taime rā tātou e fāriʻi ai ia Ietu, e nā Ietu e tāmā. E riro paʻi tātou mai terā ʻauro e tuʻuhia i roto i terā umu tāmara, ʻia nehenehe ʻia tauhia, ʻia ʻama, ʻia tahe, ʻia tarapope, ʻia taʻa atu te viʻiviʻi, te ʻino hoʻi te hara, e ʻia vai mai te ʻauro i roto i tōna faito maitaʻi, e ʻia puta ia te hōhoʻa o te Atua i roto i te faʻahōhoʻa ra nō te ʻauro, i roto atoʻa ia tātou nei, e au te mau viʻiviʻi atoʻa o tōʻu oraraʻa, tōʻu feruriraʻa, tā parau caractère, e nehenehe atoʻa te reira mau viʻiviʻi atoʻa ʻia tāmāhia, e ʻitehia te hōhoʻa maitaʻi o te Atua. Māuruuru. Tō ia manaʻo, i niʻa iho i te ʻīrava. Māuruuru, te taeaʻe Anselme, ā? E tūʻatiraʻa i teie manaʻo tō te taeaʻe Anselme, ʻorometua. Tē faʻahiti atoʻa ra Pauro i te Firipi pene 3 te ʻīrava 21, nō te mea, tūʻati teie nā ʻīrava tā tātou i taiʻo nei te ʻīrava 49, i te faʻahitiraʻa a Pauro tō Firipi, pene 3, ʻīrava 21. Nē, ʻoe taiʻo mai. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 21, e nāna e faʻahuru ʻē i tō tātou tino haʻehaʻa, ʻia hōʻē atoʻa huru i tōna iho tino maitaʻi rahi ra. ʻĀmene. I te rāveʻa mana nāna e tiʻa iāna ʻia rave i te mau mea atoʻa nei, e vī atoʻa ai i raro aʻe iāna iho ra. Teie nei, ʻorometua, ʻia au teie nau ʻīrava o tā ʻōrua i taiʻo mai nei, ʻere? ʻUa riro teie nau ʻīrava e tauturu ai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, mai tā ʻoe i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa ra, e au tātou nā roto ia Ietu, ʻere? E reira ia tātou e fānaʻo ai i taua hōhoʻa o te ʻauro ra, i niʻa iho ia tātou, i te taime Ietu e hoʻi mai ai mai niʻa mai te ata o te raʻi. ʻOia. ʻOrometua. ʻOia. Tāpeʻa maitaʻi hoʻi tātou i terā manaʻo, mea nā roto ia Ietu, ʻo Ietu, te niu ia o te faʻanahoraʻa tā te Atua, nō te maitaʻi o te mau mea atoʻa. ʻEiaha noa nō te taʻata, nō te mau mea atoʻa, nō te mea, ʻia taiʻo tātou i roto i te Torota pene 1, tē nā ʻō ra nā Ietu i hāmani i te mau mea atoʻa, te mau mea ʻitehia, e te mau mea ʻaita e ʻitehia e te mata, ā? Nāna anaʻe, te auraʻa, tā te Atua faʻanahoraʻa. Tei roto poro ia Ietu, nō reira terā ʻīrava i roto i te Hepera pene 4, ā? Pene 4, ʻīrava 10 e nā ʻō ai, e terā taʻata hinaʻaro ʻia ō ʻōna i te faʻaearaʻa o te Atua, e au te reira taʻata ʻia vaiiho i tāna, ʻia haʻapaʻo ʻōna e turuʻi i niʻa iāna, e tōna ʻite, ʻia turuʻi rā ʻōna i niʻa i tā te Atua, e tā te Atua, ʻo Ietu ia, e tā Ietu i rave. Maitaʻi roa. E maitaʻi roa. E turuʻi ʻōna i niʻa ia Ietu, mai iā vai i turuʻi i niʻa ia Ietu, mai te Atua roa iho i turuʻi i niʻa ia Ietu. Te auraʻa, ʻo Ietu ia te faʻanahoraʻa, e maitaʻi ai, ʻeiaha noa te taʻata noa, te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete. Teie nei, ʻo Ietu, te hāmaniraʻahia mau ʻĀtamu, mea maitaʻi roa ʻōna. E hara atu ra. Nā te aha e haʻapāpū ra ia tātou, ʻo Ietu, te mea nā hea parau, ʻo Ietu, e haere paʻi i roto ia Ietu, e hoʻi faʻahou mai. Nō reira Ietu i parauhia ai, ʻoia te piti o te ʻĀtamu, te auraʻa, terā taʻata e hiʻohia atu ra, ʻo te riro faʻahou paʻi mai ia ʻĀtamu ra te huru terā taime hāmanihia ʻōna mea haʻapaʻo ʻore maitaʻi roa, ʻo Ietu ia. E terā tāmataraʻa, terā paʻi tāmataraʻa, tāmataraʻa, terā ia tā tātou tuatāpapa mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nā roto hoʻi i te mētēpara, te mau, te vāhi paʻi ʻaita e māʻa, ʻaita e aha, e tāmataraʻa terā, e paturaʻa atoʻa rā te reira nā te Atua, ʻia maitaʻi roa teie taʻata, e ʻāhani ʻōna i peʻe noa, i auraro noa i te Atua, terā ia te faito ʻo Ietu, nō reira e tāmataraʻahia ʻo Ietu i niʻa i te māʻa, ʻua manuia ʻōna, nō te haʻapāpūraʻa, terā mau taua ʻĀtamu ra, ʻo te piti o te ʻĀtamu. Ok, māuruuru, ʻorometua, ā? Nō te ʻōpaniraʻa i te ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Anselme, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Torota i te pene 1 i te ʻīrava 18 ē, Torota, pene 1 i te ʻīrava 18, e ʻoia hoʻi te upoʻo o te tino ra o te ʻĒtārētia nei, ʻo te mātāmua, ʻoia te matahiapo o te feiā i pohe ra, ʻia hau ʻē atu ā ʻoia i te mau mea atoʻa nei, mai tā te ʻīrava 29 te puta Roma i te pene 8 i faʻahiti, paʻi hopeʻa o te ʻīrava, e teie te pāhonoraʻa ia tātou te feiā e feʻaʻa nei tō rātou mau manaʻo, e te faʻahitihia mai ra e niniu tā tātou. Alo? ʻIa ora te Claude, e faʻaroʻo tāpura mai, e taiʻo ra mai te roa. E teie, mea ʻoe, faʻaroʻo ia ʻoe, mea ʻorometua Freddy, e tae noa atu ia ʻoe Anselme. ʻAita, te toru noa roa manaʻo, ʻo nā e piti mau manaʻo. Tā te Atua hinaʻaro, terā paʻi nā roto ia Ietu, terā hoʻi paʻi terā uiraʻa tā e parau. ʻOia paʻi tā te Atua hinaʻaro i ʻite. Nehenehe tō parau e ʻo tātou, roto paʻi ia Petero 1, ʻīrava 2, e qui sont, et qui sont élus selon les presciences de Dieu le Père, hein. Nehenehe e parau atoʻa nō tātou, nō Aperahama mā, Pauro, hein. Hein? E nā roto rā ia Ietu, hein? Terā e tā ʻorometua mā Freddy parau ra, hein? E ʻia paʻi faʻaʻāpī ʻoia nō te taʻata, e te fenua tei topa tō roto te hara. Tā te taʻata i nā parau nā, e tei hope, hein? Tō tātou hope metua, e tei ora roto parau, hein? Terā paʻi, hein? Tā te hara i haʻatopa. Teie nei, terā hōhoʻa, terā paʻi, hein? Vois le visage de l'enfer, hein? E ʻia paʻi ia ʻite te hōhoʻa o Ietu, hein? Teie nei, terā tāmāraha mā, nā parau nā, terā paʻi, hein? E hōhoʻa tō terā tā Anselme parau ra, e tāmāraha i tō tātou caractère. E terā ia, nā roto hoʻi tā Freddy parau ra, terā ia vārua. Hein? ʻIa ʻite paʻi te hōhoʻa o Ietu. Terā paʻi tā Romains 8:29. E faʻahoro noa, e haere noa paʻi faʻahoro ra. ʻA paʻi nā ʻorometua mā paʻi nā ʻepeteme paʻi taeaʻe e ʻoe nō tō ʻēkoro, nē, ʻa mea te metua ia ʻoe, e tae noa atu te tuahine, e haʻamārama ʻaha mau paʻi ia mātou. Haʻamāuruuru i te Atua. ʻUa ʻite mai paʻi ia tātou. E nā ʻō ra faʻanaho terā vāhi, ʻia haere ʻō, e fō paʻi ʻia ʻite mai, ʻia ʻitehia te hōhoʻa o Ietu. Terā ia hōhoʻa hoʻi o te Atua. Terā ia e tau e hāmani o te Atua, e nā ʻepiti taʻata. Créé à son image. E ʻite ʻaha paʻi terā. Te reira noa. ʻIa mea te metua ia ʻoutou, taeaʻe Freddy, ʻorometua Freddy, ʻoia. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē rēnihia mai ra te rāveʻa, e ui ia tātou ʻia auraro, ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua, nā roto i te Mesia. Te manaʻo ia tā Pauro e hōroʻa mai nei ia tātou, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻahiʻoraʻa ia tātou, mai tā te ʻorometua e faʻahiti ʻāruʻe ra, e ʻua hāmani, te hāmaniraʻa a te Atua i te taʻata i roto i te Tenete i te pene 1 i te ʻīrava 27 ē, ʻere? E tē nā ʻō ra ē, hāmani ihora hoʻi te Atua i te taʻata nā tōna ihora huru. ʻEre? Mea raʻaraʻa maitaʻi. E ʻia hāmani ʻoia iāna mā te hōhoʻa o te Atua ra, i hāmani ʻoia ia rāua ʻo te tāne e te vahine. Teie nei, te taeaʻe Sam, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e nāfea paʻi tātou e ʻite ai i te hōhoʻa faʻahuru-ʻē-hia e te Atua i roto i te mau taʻata atoʻa, e feiā hoʻi rā e fānaʻo nei i te haere i roto i te ʻĒtārētia i teie mahana, nō te mea parau tātou e mau Teretitiano ʻo tē haere nei i te ʻĒtārētia. Nō te mea i roto i teie faʻanahoraʻa, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 10, e tae atu te ʻīrava 19. Nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai teie, ʻaita rā, nāʻu e taiʻo. Roma pene 3. Pene 3. ʻĪrava? ʻĪrava 10, tae atu te ʻīrava 19. E ʻite tātou te huru mau o te taʻata. Pene 3, mai te ʻīrava 10, tae atu te 19. ʻOia hoʻi tei pāpaʻihia ra ē, ʻaore roa e taʻata parautiʻa, e hōʻē iti aʻe. ʻAore roa te hōʻē i ʻite, ʻaore roa te hōʻē i ʻimi i te Atua. ʻUa faʻaruʻe pāʻatoʻa rātou i te ʻēʻa, ʻua riro atoʻa rātou e feiā faufaʻa ʻore. ʻAore roa te hōʻē i rave i te parau maitaʻi, e hōʻē iti aʻe. E vairaʻa tiʻa papaʻu, haʻamāmā, e hāmama noa tō rātou ʻarapoʻa, i parau noa tō rātou arero i te parau haʻavare. E te taʻero ʻātepi i roto i tō rātou ʻutu. ʻUa ʻī tō rātou vaha i te tuhi e te faʻaʻino. E ʻoʻoi tō rātou ʻāvae i te hāmani i te toto. E ʻoiʻoi tō rātou ʻāvae i te hāmani i te toto. ʻO te pohe e te māuiui rahi tei tō rātou haereʻa. ʻAita rātou i ʻite i te ʻēʻa hau. ʻAore roa e mataʻu i te Atua i mua i tō rātou mata. ʻUa ʻite hoʻi tātou ē, te mau parau atoʻa a te ture i parau mai ra, i parau mai ia i te feiā ture ra. ʻIa piri te mau vaha atoʻa, e ʻia harahia tō te ao atoʻa nei i mua i te aro o te Atua. Teie nei, i tō tātou taiʻoraʻa mai te nau ʻīrava, tē faʻahitihia ra te huru o te nātura o te taʻata, ʻo tei topa i roto i te hara, te taeaʻe Sam. Teie nei, nō te taui paʻi i terā huru hara o te taʻata. ʻEre? Teie nei, tē faʻahiti ra ʻo tā tātou ʻīrava ē, i roto i te Torota i te pene 3 te ʻīrava 18 ē, e au tātou ʻia haere nā ʻō ia Ietu. Torota pene 3. E mea pāpū maitaʻi hoʻi ïa, ʻaita e ʻēʻa taʻa ʻē atu nō te tāmāraʻa, nō te tātahiraʻa i te mau uiui atoʻa, maori rā nā roto ia Ietu anaʻe. E ʻia hiʻo anaʻe vau i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, tē parau ra paʻi, ʻia ʻitehia te hōhoʻa mata o te taʻata tūpaʻi ʻauro. ʻO vai te tūpaʻi ʻauro, roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa? ʻO Ietu ïa. Teie nei te ʻauro, e parau tā haʻamanaʻo tātou, e umu tāmara teie, nō te faʻatahe i te ʻauro. ʻO Ietu te taʻata tūpaʻi ʻauro, e te ʻauro ra, tātou ïa te taʻata nei. E tuʻuhia i roto i te umu tāmara, ʻia faʻatahehia. E te taime roa ïa e ʻitehia ai, e ʻite mai ai Ietu tōna hōhoʻa i roto iāʻu nei, tei tāmāhia, terā ʻauro i tāmāhia, e fāriʻihia e mea maitaʻi. Teie nei, ʻaita anaʻe ra, terā ïa tōʻu huru, terā i taiʻohia mai ra i roto i te Roma pene 3 mai te ʻīrava 10, tā tātou i taiʻo nei. Te huru terā, tōʻu terā huru roto terā nātura taʻata hara, terā tau e vai noa roto i te hara, teie nei, e ora ïa tuʻuhia roto i te umu. E ʻo Ietu anaʻe te rave i te reira tuhaʻa. ʻAita hōʻē tiʻamana, ʻaore hōʻē faʻatereraʻa e nehenehe e rave i te reira. Nā Ietu e rave. Teie nei, nō reira, tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻo Ietu e ʻaita atu. Māuruuru, te Anselme. ʻOrometua, tē vai ra te tahi atu faito. E? E taua faito ra, tē nā ʻō ra, ʻia ʻitehia te hōhoʻa o te Atua i roto i te taʻata nei e tiʻa ai, mai tā ʻōrua e faʻahiti ra. E tē tītau nei te tura o te Atua, o te Metia, ʻia noaʻa tōna nūnaʻa i te maitaʻi roa ra, hanahana i roto i te huru taʻata. I roto i teie faʻahitiraʻa manaʻo, e haere roa na tātou e hiʻo, e haʻamau ra te nātura o te taʻata. Terā taʻata hara. Taratia, pene 5, ʻīrava 16, e te ʻīrava, tae atu te ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra, Taratia, pene 5, pene 5, ʻīrava 16. ʻĪrava 16. Tē nā ʻō ra, teie rā tāʻu parau. E haʻapaʻo i tā te Vārua ra, e ʻeiaha e faʻatupu i tō te tino ra hinaʻaro. Hinaʻaro ʻē hoʻi tō te tino i tō te Vārua, e tō te Vārua ra i tō te tino. E ʻore hoʻi rāua e au, i ʻore e tiʻa ai iā ʻoutou ʻia rave i tā ʻoutou i hinaʻaro ra. E tē arataʻihia ra ʻoutou e te Vārua, ʻaore ia ʻoutou i raro aʻe i te ture. 19, e teie nei, ʻo tā te tino e rave nei, ʻua ʻite ia, ʻoia hoʻi te faʻaturi, te poreneia, te mau peu faufaura, te taiʻata, 20, te haʻamori ʻītoro, te tahutahu, te tāiroiro, te tamaʻi, te mārō, te ʻiriā, te vāhi a vai ra, te ʻamahamaha, te hereti, 21, te feiʻi, te taparahi taʻata, te taʻero ʻava, te ʻoe mahu tiʻaʻā ra, e mai te reira atoʻa te huru o tāʻu e faʻaʻite ātea noa atu iā ʻoutou i teie nei, mai tāʻu ā hoʻi i faʻaʻite iā ʻoutou i mūtaʻa iho ra, e te feiā e rave i te reira ra mau peu, e ʻore rātou e pārahi i te pātireia o te Atua ra. E tāpeʻa noa mai vau teie vāhi hopeʻa o te ʻīrava. ʻEre? I roto paʻi i te huru nātura o te taʻata tā Pauro i faʻahiti. Te ʻohipa atoʻa ia e tupu nei i teie mahana, ʻorometua. ʻOia, te ʻohipa atoʻa ia e tupu nei i teie mahana, nō te mea, te mea tā te Pīpīria e parau mai ra, tā tātou ia e ʻite ra i teie mahana, i mua i tō tātou mata. ʻUa tano mai te vāhi, e te haʻapāpū ra, te reira mau peu ra, e hinaʻaro ia nō te tino. E hinaʻaro te tino ra, mea taʻa ʻē ia i tā te Vārua. E mai te peu e pārahi noa i roto i te tino, mea pāpū maitaʻi te pārahi i roto i te Vārua. Tē hinaʻaro noa ra tātou ʻia māramarama maitaʻi, ʻia taʻa maitaʻi, e aha rā terā huru tō te Atua, tāna i hinaʻaro mai ra, e ʻitehia mai i roto ia tātou, e parau ai ʻōna ē, ʻua riro ia teie ʻauro, ʻaore rā te taʻata ei ʻauro maitaʻi roa, nō te mea tē ʻite mai ra ʻōna i te huru, tōna huru i roto ia tātou tei tāmāhia. E hiʻo anaʻe tātou i te parau nā te Atua, ʻaita atu e parau rahi, maoti rā, e aroha te Atua, terā. E te reira aroha, e vai ʻōna e a muri noa atu. Nō reira ia te parau i parau ai ē, tē vai nei te faʻaroʻo, tē vai nei te tiʻaturi, e tē vai nei te aroha, ʻo tei hau ra i taua toru nei, ʻo te aroha ïa, i roto i te, nā hea parau na, i roto i te Torinetia 1 pene 13, taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 4 nei, e hāmani maitaʻi te aroha, e te faʻaʻoromaʻi, e ʻia tae ana, e te pō, mea e faʻaʻore i te hapa, nā hea parau, nā hea parau na, haʻamāhu i te mau mea atoʻa. Te mau rāveʻa atoʻa. E te mau rāveʻa atoʻa. Hōroʻahia mai nō te tarairaʻa. Voilà, e ʻore roa te aroha e mou. I roto i te Exodo pene 3, e te aniraʻa atu mea, Mōte i te Atua ē, ʻia parau noa mai tōʻu mau taeaʻe i ʻAifiti ē, ʻo vai terā Atua i tono mai iā ʻoe iā mātou nei. E, nā ʻō atu ra te Atua, e parau atu ʻoe iā rātou ē, ʻo vau e vai nei, te Atua e vai nei. Terā parau e vai nei, te auraʻa ra, mai te mātāmua mai ē, mai te ʻōmuaraʻa e te faʻaotiraʻa. E tā tātou e mārama, te mea e vai noa ʻōna, e mou te raʻi, e te mau mea atoʻa, te aroha ïa. ʻIa te auraʻa ra, e pāpū maitaʻi ē, te aroha, ʻo te huru ïa o te Atua. Teie nei, taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 27 o te pene 1 o te Tenete, nā ʻō ra, hāmani ihora te Atua te taʻata, te tāne, e te vahine. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 2 ʻīrava 26 o te, nā ʻō ra, hiʻo aʻera te Atua, e nā ʻō ihora te Atua, e ʻere i te mea maitaʻi nō te tāne ʻoia anaʻe ra. E ʻua haʻapāpū te reira parau, hiʻo aʻera paʻi te taʻata i te mau ʻanimara tāna i hāmani, tē vai ra te oni, e te ufua. E te auraʻa ra, tē ʻite ra ʻōna i te auraʻa nō te nau ʻanimara e oni e te ufua, e parau nō te aroha terā, e parau nō te here. I reira te Atua i te hōroʻaraʻa mai i te vahine. ʻIa hōroʻa mai ʻōna i te vahine, te parau ïa nō te aroha, te parau nō te here. E ʻia parau anaʻe te Atua, hiʻo aʻera ʻōna i te taʻata inaha mea maitaʻi roa, te auraʻa ra, terā ïa te tāne e te vahine i teie nei i roto i tō rāua huru, mea, nō, i roto paʻi i te here, e nō reira te Atua i nā ʻō ē, mea maitaʻi roa, te auraʻa te manaʻo i muri mai, mea maitaʻi roa, nō terā fā tā hinaʻaro ra, ʻia ʻite mai tō te ao tāʻatoʻa i tō huru, e aroha atu. E aroha te Atua, te auraʻa hinaʻaro tātou e haʻapāpū maitaʻi, i roto noa i te parau nō te aroha, e māramaramahia ai te toeʻa o te mau parau atoʻa. Nō reira, mea, Taratia pene 5 ʻīrava 22, nā, te hotu o te vārua, te aroha ïa, te hinaʻaro ïa, te ʻoaʻoa, e te mau mea atoʻa. E haere atoʻa tātou i roto i te Exodo pene 34, ʻīrava 5 tae noa mai. E Atua aroha noa, hāmani maitaʻi noa, faʻaʻoromaʻi rahi, e te parau mau, pauroa te reira mau. Parau nei, te Atua mana hope, te Atua ʻite hope, te Atua tei te mau vāhi atoʻa, ʻo raro roa te aroha ïa. ʻIa parau nei ʻō nei nō te taparahi taʻata, nō te faʻaturi, nō te aha. E aha te reira? Terā ïa manaʻo ʻaro i te aroha, ʻaita e aroha, nō reira, te Atua, e aroha ïa te Atua i raro roa. Māuruuru ʻorometua. Te taeaʻe Sam, e nuʻu tātou i mua, tē hōroʻahia mai nei te tahi mau ʻīrava ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia māramarama te tereraʻa mau o te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, i roto i te faʻahitiraʻa a Iopa i te pene 1, i te ʻīrava 1, e te ʻīrava 22. ʻEre, e rave noa mai tātou teie nau ʻīrava e piti. ʻEre, Iopa, i te pene 1, ʻīrava 1, e te ʻīrava 22. E nā ʻō nei te taiʻoraʻa. Tei te fenua ra ʻo Uta te hōʻē taʻata, ʻo Iopa te iʻoa. E taʻata parautiʻa, e te paieti, i te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Te ʻīrava 1 ïa. I roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ïa, ʻaore Iopa i harahia i taua mau mea atoʻa nei, e ʻaore hoʻi i faʻahapa i te Atua. Teie nei, i roto paʻi i teie nau ʻīrava o tei hōroʻahia mai, ʻaita tātou e taiʻo pauroa teie pene tāʻatoʻa, nō te mea, ʻaita tō tātou e taime e ravaʻi. E aha te mea tā tātou i ʻite ra te huru o Iopa i roto i te faʻahitiraʻa a te taeaʻe Sam? E te mea pāpū maitaʻi, mea māramarama maitaʻi, e parau nō Iopa, i roto i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, e taʻata parautiʻa, e te paieti. Nā vai hōroʻa i te hiʻoraʻa, nā te Vārua Maitaʻi i faʻaʻite mai, hōroʻa mai te pāpaʻiraʻa. E, ʻia ʻitehia mai, ʻia hiʻohia mai ʻo Iopa, e taʻata parautiʻa, e taʻata paieti, i te mataʻuraʻa i te Atua. E te piti o te manaʻo o te tāpaʻohia mai, ʻaore Iopa i harahia i taua mau mea atoʻa ra. Te mau ʻati, te mau fifi atoʻa tāna i fārerei mai, ʻaita ʻōna i harahia, hara noa hia aʻe. Mai te mea ra ʻua fāriʻi ʻoia ʻōna. E ʻaore hoʻi i faʻahapa atu i te Atua. Roto i tā ʻoe parau ra, ʻaita tātou i taiʻo pauroa mai te ʻīrava. E ʻati rahi tō Iopa e tāna i faʻaruru mai. Te taime poto noa, ʻua mou tōna oraraʻa tāʻatoʻa. E ʻaita rā ʻōna e faʻahapa noa aʻe i te Atua. Māuruuru. E huru maitaʻi ia teie, ia tātou nei paha, te tau māuiui noa mai, te mau fifi i tae mai, te autaʻa rā, e te faʻaʻino atoʻa. E, ʻo Iopa rā, ʻaita roa. Māuruuru nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou te huru mau o Iopa, te taeaʻe Sam. Nō reira, ʻorometua, e nuʻu tātou i mua i te Mataio te pene 5, ʻīrava 16. Tē hōroʻa atoʻahia mai ra te ʻīrava ia tātou. Mataio, pene 5, te ʻīrava 16. ʻOia atoʻa tō ʻoutou māramarama, ʻia ʻanaʻana ia i mua i te aro o te taʻata nei, ʻia hiʻo rātou i tā ʻoutou parau maitaʻi, e ʻia haʻamaitaʻi i tō ʻoutou Metua i te ao ra. Teie nei, ʻia taiʻo te ʻīrava, mea ʻanaʻana maitaʻi ia, e ʻo tātou ʻia hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi. Maitaʻi. Te manaʻo tō ʻorometua. ʻOia, te reira hoʻi, te māramarama, ʻo vai te māramarama? Te Atua ia te māramarama, ē? E te māramarama i tōna e ʻanaʻana mai i roto noa i te hōʻē vāhi ʻite, e ʻanaʻana ʻōna nā te mau vāhi atoʻa, ē? Māramarama paʻi, te Atua te māramarama, e māramarama, ʻia hiti na paʻi te māramarama, e māramarama te mau vāhi atoʻa, ē? Tē nā ʻō ra, te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e fānaʻo nei, nō ʻō mai i te Atua, māramarama ra, e mai te rahi e haʻamāramarama ra, e au ia te reira mau haʻamaitaʻi atoʻa, ʻia ʻōperehia, ʻia hōroʻahia paʻi mai te reira parauhia atu ra i te tamaiti, nā hea parau, taʻata taoʻa rahi, ʻāre ʻōpere i tā ʻoe taoʻa. Tō te Atua atoʻa ia hinaʻaro, nō reira, ʻia fānaʻo anaʻe mai te taʻata i te reira mau maitaʻi atoʻa, ʻoia te faʻahanahanahia. Te Atua ia, ʻoia, nō te mea, ʻo nā te Fatu o tau, voilà. Nō reira, hinaʻaro te Atua ia tātou ʻia maitaʻi roa, nō te mea e fā tāna, e te tiʻaturi mai ra ʻōna ia tātou, ʻia māramarama i taua fā ra, maoti rā, te maitaʻi o te taʻata ra, ia tātou noa. Māuruuru, ā? ʻOrometua, ara, te taeaʻe Sam, tē vai ra te tahi manaʻo nō ʻoe? Tē vai ra te tahi manaʻo. ʻEiaha atoʻa paʻi tātou e haʻamanaʻo roto tō tātou oraraʻa teretitiano, e ora tātou nō te Mesia, tei rōpū tātou i te hōʻē ʻaroraʻa. Tē faʻaarahia mai ra i niʻa i tā tātou. Allô? Hey, ʻia ora na Claude. ʻIa ora na. ʻIa ora na Pasteur, ʻia ora na Anselme. ʻOia nō tō manaʻo i tā tātou tūpaʻi ʻauro. ʻIa tūpaʻi ʻo Ietu te ʻauro. E ʻite na ʻōna iāna, e ʻite ʻōna iāna i te feiā i te fare tāpeʻaraʻa. E ʻite ʻōna iāna i te feiā i tāpeʻa i te fare maʻi. E ʻite ʻōna iāna i te feiā veve. E pohe ra i te poʻi. E tē faʻaue ra ʻōna tāna mau pipi, te reira te vāhi e hiʻo. E parau na paʻi ʻo Ietu ē, i faʻaea na vau, nā ʻoutou faʻaʻahu mai. I poʻihā na vau, ʻua hōroʻa mai ʻoutou te māʻa. I poʻihā na vau, ʻua hōroʻa mai ʻoutou te pape. E parau na e tāna mau pipi, i taime mātou i nā reira ia ʻoe te Fatu. Te ora, ʻaita nā hea ra i te reira Ietu. ʻAita paʻi ʻaere ia Firipa, ia Firipa, ia ani na ʻo Firipa ia Ietu e faʻaʻite mai te hōʻē metua ʻāpī atu ē. Terā atoʻa ia. E faʻaʻite ra tāna mau pipi, ʻia hiʻo ʻoutou i ʻō, tē ʻite ra ʻoutou ia. E ʻite ra i te hape a Ietu tāʻu māramarama ra, ʻo te tauturu a tā tātou haʻapiʻiraʻa Pasteur mā, Te reira hoʻi. Māuruuru te niniuraʻa mai te taeaʻe nei, ʻia maitaʻi ʻoe i teie mahana, ā? Nō reira, te taeaʻe Anselme. I roto i tā tātou faʻahitiraʻa, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i te faʻahitiraʻa o te mau ʻīrava? Te ʻite ra paʻi tātou i niʻa i te hiʻoraʻa o Iopa, mai te mea ra haʻamāuiuihia paʻi ʻōna. Nā vai te haʻamāuiuiraʻa, fai roto i te parau o Iopa, e nehenehe nā te Atua e haʻamāuiui ana. E mai te mea ra, ʻia hiʻo nei vau te mau haʻamāuiuiraʻa, e rāveʻa teie tā te ʻenemi hinaʻaro nei e faʻataʻa i te taʻata. Faʻataʻa ē paʻi ia Iopa i te Atua. E ʻaita rā i manuia, nō te mea ʻua tāpeʻa, ʻua mau pāpū Iopa tōna faʻaroʻo, e tōna tiʻaturiraʻa. E ʻua vai noa ia te hōhoʻa o te Atua i niʻa iho iāna. Teie nei, ʻia au te manaʻo e parau ra, i roto i terā mau taʻata riʻiriʻi, mau fare, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto i te fare maʻi. E au, tē ʻite atoʻahia ra paʻi te hōhoʻa o Ietu i roto ia rātou, ā. ʻIa ʻitehia te hōhoʻa o Ietu. ʻOia mau, ʻo Ietu, ʻua pohe mai Ietu nō te mau taʻata atoʻa. E nehenehe paʻi nō te hōʻē pupu taʻata noa, ʻaore rā nō te hōʻē tino faʻaroʻo, ʻaore rā nō te hōʻē nūnaʻa fenua. ʻUa pohe mai Ietu nō te mau fenua atoʻa, mau nūnaʻa atoʻa, mau reo atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa. Nō reira, nō te mau taʻata atoʻa ia. Teie nei, e ora te reira ʻia faʻaʻohipahia i roto atoʻa i te oraraʻa o tā tātou e haere nei. E ʻia ʻore tō tātou ʻia haʻamoʻe, tei roto tātou i te ʻaroraʻa rahi, rotopū i te Atua, e te ʻenemi ʻo te tiaporo. E nehenehe paʻi nō te fenua noa nei, tō te ʻunivera tāʻatoʻa, tō te ao tāʻatoʻa, tē hiʻo mai ra. Teie nei, ʻua riro ānei tātou ei tiʻa nō te Mesia, ʻaore rā ei ʻenemi nō te Mesia. Māuruuru, te taeaʻe Anselme, te haʻapāpūraʻa i teie manaʻo nei. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, te ʻaroraʻa, tei rotopū ia te Mesia e ʻo Tātane. I roto i te maitaʻi e te ʻino, e ʻo tātou atoʻa, tei roto atoʻa tātou i tā tātou nehenehe e faʻaʻere ia tātou. Nō reira, ʻorometua Freddy, ʻua rau te huru o te tupuraʻa o teie ʻaroraʻa. E aha te tahi taʻahiraʻa e au ia tātou ʻia rave, te taeaʻe Freddy? E aha te tahi mau taʻahiraʻa, nā hea parau, nō te ʻite paʻi ē, e aha te taʻahiraʻa, ʻua hōroʻahia mai te hiʻoraʻa e tātou, te Atua roa iho ā, tā tātou paʻi tei roto i te Hepera i te pene 4 ʻīrava 10, e te Atua roa iho ā, nā hea parau, te Arefa e te Ometa, ʻua tuʻu ʻōna iāna i roto ia Ietu, te auraʻa ra ʻua turuʻi ʻōna i roto ia Ietu, nō te mau mea atoʻa tāna i hinaʻaro hāmani, e ʻia fifi te mea i hāmanihia, nō te mau mea atoʻa tāna i hinaʻaro ʻia faʻaorahia, ʻua turuʻi ʻōna ia Ietu. Te auraʻa ra, pāpū maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa ia, te haereraʻa i roto ia Ietu. I hōʻē mea pāpū maitaʻi te reira, rue i te taime nei. Teie nei, ʻia hiʻo na vau i roto ia Ietu, e aha tāʻu e ʻite atu ra, mai terā ia te parau mai ra, tei roto paʻi i te ʻOhipa pene 10, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita paʻi te Atua e hiʻo i te huru o te taʻata. ʻIa hiʻo na tātou i roto i te mata o Ietu, ʻo vai tā tātou e ʻite atu ra. Tē ʻite atu ra tātou i te taʻata Tahiti anaʻe, tē ʻite atu ra tātou i te feiā taoʻa anaʻe, ʻaita, mai terā hoʻi, ʻia hiʻo na tātou i roto ia Ietu, tē ʻite atu ra tātou, ʻaita, te feiā mau ʻāuri, te feiā ʻohipa ʻino, te feiā hana atu ā, i roto i te Mataio pene 20, tē faʻaʻitehia ra te feiā o tei haere mai, terā paʻi, te haereraʻa mai te fatu ʻohipa i te 11 o te hora, te hora paʻi, ʻaita faʻahou paʻi tōna i roto i te tāpura. Tāmata noa atu ra ʻōna i te haere. Haere atu ra, tē ʻite nei ʻōna i te mau taʻata rave, mea, tē hinaʻaro ra paʻi i te mea. Ani atu ra ʻōna, nō te aha paʻi ʻoutou, ʻaita ʻoutou i rohia. Nā ʻō ra, ʻaita hōʻē taʻata e hinaʻaro ia mātou. Te auraʻa ra, i roto i te hiʻoraʻa te tahi fatu, mau fatu ʻohipa ra, e feiā ʻohipa ʻino. E parau paʻi, te hopeʻa roa te feiā taparahi taʻata. Nā ʻō atu ra te fatu ʻohipa, ʻoutou atoʻa, haere atoʻa ʻoutou. Terā rā, te auraʻa ra, ʻia hiʻo tātou ia Ietu, nō reira ia te taʻata, tei roto ʻōna ia Ietu, nō te mea tē ʻite atu ra ʻōna i te taʻata taparahi taʻata, te taʻata ʻeiaha, te pauroa te reira, te tinitō, te marite, tē ʻite atu ra paʻi ʻōna i roto ia Ietu. Nō reira ʻōna e rave i te mau ʻanaʻanatae, i mārama, ʻia rave na vau i te taʻata ra, tē rave ra vau ia Ietu. Tō ʻoia here ia Ietu, tāʻu e faʻaʻite nei i runga ia. Nō reira, ʻia parau na e te parau nō Iopa, e taʻata parau tiʻa, e oti tāmatahia ʻōna. ʻO vai te parau tiʻa, te Atua te parau tiʻa, te auraʻa ra, tē ʻati atu ra ʻōna i te Atua, e ʻia tāmata hoʻi ʻōna i roto i te reira ʻatiraʻa, tē ʻati ra paʻi ʻōna, tāmata anaʻe hia ʻōna. E ʻaita ʻōna e faʻaruʻe i te Atua, nō te mea tē ʻite noa ra ʻōna i te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te Atua, e teie fifi, mea fifi, mea huʻa roa ia teie fifi, i pihaʻi iho i te maitaʻi rahi o te Atua, nō reira, te tāmataraʻa, te haʻapāpūraʻa ia ē, ʻo vai mau te Atua, e Atua maitaʻi roa te Atua, nō reira ia Iopa, ʻaita ʻōna e, nā hea parau, ʻaita ʻōna e faʻaruʻe ra. Huru ē, ʻia tāpeʻa paʻi tātou i te reira manaʻo nō Iopa, ʻia haere atu ra i muri atu, i raro atu, te mea tā Iopa e faʻaʻite mai ra, te Atua ia, e te maitaʻi o te Atua. Mea māramarama maitaʻi. E taeaʻe Anselme, te manaʻo tō ʻoe? Teie nei, haʻamanaʻo atoʻa ra tātou te taʻata nei. Tē hiʻo mai ra te Atua, te taʻata tātaʻitahi. Tē hiʻo mai ra te Atua iāʻu, e ʻita e nehenehe iāʻu e pāhono te parau nō ʻoe, te ʻorometua, ʻaore rā nō Claude. Tē hiʻo mai ra te Atua iāʻu, tōʻu tiʻaraʻa, e aha tōʻu huru, e fāriʻi ānei vau terā tauiraʻa. E fāriʻi ānei vau i roto i teie umu tāmara. Teie nei, hōʻē parau terā nō te mau taʻata atoʻa tātaʻitahi. ʻAita tātou faʻaora ʻāmuihia. Iāʻu e ʻita vau e nehenehe e faʻaora nō tōʻu ʻutuāfare. Roto i tōʻu ʻutuāfare, tē vai ra tōʻu hoa vahine, tē vai ra tāʻu mau tamariʻi, mau moʻotua. Teie nei, e hiʻo mai te Atua, te taʻata tātaʻitahi. Teie nei, mai te taʻata atoʻa, mai te faʻahiti ra, tē vai ra te mau taeaʻe, mau tuahine i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa. Nō rātou tātaʻitahi atoʻa, e nā roto atoʻa rātou teie umu tāmara. E ʻo Ietu te taʻata tūpaʻi ʻauro. ʻO Ietu e hiʻo na te taʻata tātaʻitahi. ʻĀreʻa vau, e nehenehe au e hiʻo, e hiʻo rāpae noa paʻi vau. Te Atua rā e hiʻo mau ʻōna i roto roa i te ʻāʻau. E terā ia umu tāmāraʻa, ʻia nehenehe terā huru feruriraʻa parauhia caractère, ʻia fāriʻi vau, ʻia faʻaruʻe terā. Terā mau mea viʻiviʻi atoʻa. Teie nei, tō hea tāʻu haʻamanaʻo ra i ʻō nei, nō Iopa. ʻO Iopa hōʻē anaʻe. Tāna mau tamariʻi, ʻua mau pauroa. E parau paha teie nei, nō Iopa paha hōʻē, roto i tōna parautiʻa, e roto i te Metia, i vai pāpū ai ʻōna, te tahi pae mau. E tae roa i tāna vahine parau atu e, ʻaita e faʻaʻino atu i te Atua. Teie nei, e nehenehe nā Iopa e faʻaora i tāna vahine. ʻUa ʻaro Iopa nō tōna oraraʻa tātaʻitahi, nō reira, ʻeiaha tō tātou hiʻo ʻāmui. Roto paʻi ʻaore, e ora pauroa ia tō. ʻIa riro rā tātou ei hiʻoraʻa nō te tahi. ʻUa riro rā te taʻata tātaʻitahi, e hiʻoraʻa, i roto i te Metia. Rue te riro noa ra paʻi te parau o Iopa, ʻeiaha paʻi tātou ʻia turuʻi i niʻa ia Iopa, nōna te parau ra, ʻaita, te riro rā tōna parau, ei haʻapāpūraʻa mai ē, te Atua, e Atua maitaʻi roa hoʻi ia. Nō reira, ʻaita Iopa, nā hea parau, ʻaita ʻōna e paruparu ra, te pariraʻa a Tātani, te haereraʻa mau a Tātani, te pari ra ʻōna e Atua ʻino teie, i mua i terā, i mua paʻi i te toeʻa. Te reira te manaʻo tumu, nō reira te Atua e parau i te parau nō Iopa, ʻa hiʻo na ia Iopa. ʻAro ʻoe tā ʻoe. E faʻaruʻe ānei Iopa i te Atua? Nō reira, i roto i Iopa, te parau rahi, te Atua ia, maitaʻi o te Atua. Nō terā maitaʻi, nō reira, ʻia tāmatahia terā taʻata e tiʻaturi atu ra i te Atua, eʻita ʻōna e fifi ia. Nō reira. Nō te mea, tē ʻite ra ʻōna i te maitaʻi o te Atua, te parau nō te Atua, terā e haʻapaʻo teitei ra. E, nō reira, ʻorometua, e, te manaʻo o Sam ia, e tō ʻoe manaʻo, e. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo, tā tātou haʻapiʻiraʻa, e mau pipi nā te Metia. E māramarama tātou, e tuhaʻa tā tātou e rave i roto i te oraraʻa. Te ʻohipa ia tā Iopa i rave, ʻua hōroʻa mai ʻoia i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi, e tiʻaturi i niʻa i tōna Atua, nā roto i te faʻaroʻo, e ʻua riro ia terā hiʻoraʻa, ei tautururaʻa ia tātou i teie mahana, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia peʻe i taua ʻēʻa ra. Voilà. Nō te mea, te taime paʻi, ʻo Tātani paʻi parau atu, nō tā ʻoe paʻi hāmani maitaʻi nei hoʻi ia Iopa. Nō reira ʻōna maitaʻi noa ai. E hōʻē terā manaʻo feʻaʻa tā Tātani i tuʻu atu i roto i te ʻāpoʻoraʻa tā rātou i niʻa i te raʻi. Terā paʻi parau, nō tā ʻoe paʻi hāmani, e manaʻo feʻaʻa terā i tuʻuhia. E nehenehe atu ra te tahi paʻi, ʻeia, nō reira hoʻi paʻi Iopa mea, nō te mea ʻua pāruru nō te Atua, haʻamaitaʻi te Atua, ʻua rahi tāna faufaʻa. Teie nei, i parau ai te Atua, ʻaore ʻoe, tāna taʻo, ʻeiaha ʻoe e haʻuti i niʻa i tōna ora. Teie nei, haere mai ra ʻo Tātani e rave tāna faʻanahoraʻa, ʻaita paʻi ʻo Iopa i fati noa aʻe. Nō reira, nō tātou teie mahana, noa atu e aha te ʻohipa i tupu, mai te peu tei roto i te Metia, ʻua fāriʻi, ʻua faʻataehia te ʻauro, e puta te hoa o te Metia i roto, noa atu e aha te ʻohipa i tupu, ʻeiaha tātou e ʻāueue, e mau pāpū, i niʻa hoʻi i te parau nā te Atua, i niʻa i tāna faʻanahoraʻa, mai te peu e hahi ai tātou i niʻa i teie parau, e riro atoʻa te taʻata, te ʻāpeʻe ia tātou i roto i terā ʻēʻa hape. E au ra i haerehia i niʻa i te parau a te Atua. Māuruuru te taeaʻe Sam, ʻorometua. Tē hōroʻahia mai ra te manaʻo nā tātou ʻia pūʻohu tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ā? Tē nā ʻō ra, e fārerei na, tei niʻa tātou i te hōʻē tahua tūʻaroraʻa rahi. ʻEre? I niʻa i te ʻānaʻiraʻa, tē vai ra te hōʻē pae, te nuʻu o te raʻi, tei haʻapaʻo maitaʻi i te parau a te Atua. E i te tahi aʻe pae, tē vai ra te mau taʻata tei topa nā muri ia Tātane. E uiraʻa ʻorometua. Mai te mea e haʻapūroro tātou i niʻa i teie tahua, te hōhoʻa, nō nā 24 hora hopeʻa nō tō tātou oraraʻa, ʻere, i mua i teie nahoʻa rahi. E aha ia te tumu rahi e haʻapōpōhia ai tātou? Te uiraʻa terā, e uihia mai ra ia tātou, e? Te tahi aʻe pae te mau feiā nō te raʻi, e te tahi aʻe pae te feiā o te topa, i roto i te hara ia Tātane. E tei rōpū, tei rōpū tātou, ʻere? E aha ia te uiraʻa, e te tumu e haʻapōpōhia ai tātou i roto i te faʻanahoraʻa? ʻAore, ʻo vai mai te haʻapōpō ia tātou. So ai, terā i terā pae, ʻaore i terā i terā pae. Te huru ia tā tātou hiʻoraʻa ē, ʻo vai te mea maitaʻi aʻe i roto i terā, e i terā. E ʻo vai tei faʻaʻite mai ia tātou i te parau mau, Tātani, faʻaʻite ʻōna i te parau nō te Atua, Ietu, faʻaʻite ʻōna i te parau nō te Atua. Tā vai te parau mau? Tā Ietu ia. Nō reira ia, ʻia parau na e te hōʻē taʻata Teretetiano ē, e Teretetiano ʻōna, te auraʻa ra te Metia ia tō roto iāna, E ʻia parau ʻōna e terā Atua i roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻere paʻi te Atua maitaʻi. ʻAita e tano faʻahou ra te reira manaʻo, nō te mea haere mai Ietu i raro aʻe, i roto i teie ao, nō te faʻaʻite mai, ʻo vai mau te Atua, ʻaita Ietu e nehenehe e parau atu i terā manaʻo ē, e Atua ʻino, nō te mea, ʻenemi ia te reira e parau ra i te reira parau, e te reira, nō te tauturu paʻi ia tātou i teie mahana, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa teretetiano, nā te parau e parauhia mai, e māramarama ai tātou ē, e aha ia te mea e vai ra i roto, ē? E ʻite atu ai tātou, te Atua ānei terā i roto, mai te peu te Atua ra, e ʻite ia te reira taʻata, e parau atoʻa ia ʻōna ē, te mau mea atoʻa nō roto mai te Atua, mai tāna ture, mai te faʻaroʻo, mai te hana Atua, mea maitaʻi, nō roto mai te Atua, mea maitaʻi ia. Ē? Te reira ia, ē? Te tahi hiʻoraʻa. ʻO te mea ia tā tātou i tuatāpapa mai na mai te ʻōmuaraʻa mai o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ē? ʻIa nehenehe paʻi terā hōhoʻa mātāmua. Ē? ʻO te Atua ʻia ʻitehia i roto i te taʻata, ʻo tei topa i roto i te hara, ʻia nehenehe terā huru mātāmua ʻia ʻite faʻahouhia, ē? I te taime Ietu e hoʻi mai ai, e ui ia tātou ʻia faʻaineine i raro nei, ʻia nehenehe tō tātou mau hapehape ʻia taraitaraihia, ʻere? E ʻia nehenehe te hōhoʻa o te Metia ʻia ʻitehia, ʻere? Teie nei, teie ʻāʻamu o tē hōroʻahia mai ia tātou, nō niʻa iho i teie tahua ʻaroraʻa rahi, ʻere, e faʻaʻite mai nei teie ʻāʻamu ia tātou ē, tei hea pae tātou i rotopū i te ʻaroraʻa e vai nei i roto i teie ao. Te taeaʻe Sam, te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻOia, nō te pūʻohuraʻa i niʻa iho i terā manaʻo ra, mai te mea ra, mai te peu ē, e hūrō ai te pae o te ʻino. Tē ʻite ra rātou, nō rātou terā taʻata. Mai te peu rā tē hūrō ra te pae nō te maitaʻi. E ʻitehia mai ia, tei te pae maitaʻi ʻoe. Teie nei, tei iā ʻoe atu ra ia, tei iā ʻoe atu ra ia te māʻiti, tei hea tāʻu pae e haʻapoupou. Teie nei, ʻaita atu hoʻi ia māʻiti ra, ʻo Ietu, nē. Nō te mea, ʻaita iʻoa i hōroʻahia mai raro aʻe i teie nei raʻi, e noaʻa ia tātou te ora. Tē hinaʻaro nei tātou i te ora, māʻiti anaʻe ia te ora, e roto i te parau nō te ora, ʻaita atoʻa ia i te hiʻoraʻa o Iopa, ʻaita atoʻa i ʻōhie nō te mau taime atoʻa. ʻUa tae atoʻa mai te fifi, ʻeiaha rā e māerehia, nō te mea te ʻenemi, tē ʻimi atoʻa ra ʻōna, mai tā tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, mai te reira ʻōna ʻuʻuru ra, te ʻimiraʻa te taʻata e pau iāna ra. ʻEiaha rā e faʻaruʻe, mau pāpū te faʻaroʻo, e tāpeʻa maitaʻi, faʻaitoito. ʻĀmene. Māuruuru, ā. Nō reira, mau hoa here ʻo tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi nei. E hinaʻaro nei mātou e toru atoʻa i te haʻamāuruuru ia ʻoutou. Tē peʻe mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, ananahi e pūʻoi mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra, te faʻaroʻo i roto i te auahi tāmāraʻa. ʻEre? I teie poʻipoʻi, ʻua hiʻo mai tātou te parau nō niʻa iho i te hōhoʻa o te Atua. ʻIa nehenehe terā hōhoʻa ʻia fānaʻo faʻahouhia te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro i māʻiti i te Metia, ʻoia anaʻe tō tātou tāpena, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia tāpae, ʻia upoʻotiʻa i roto i tō tātou oraraʻa, i te taime ia Ietu e hoʻi mai ai mai niʻa mai te ata o te raʻi tātou e fānaʻo ai i taua maitaʻi ra, nō te mea, te faʻaitoitoraʻa ia Ietu, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia tītau i te pātireia o te ao ra, e reira tātou e maitaʻi roa i roto i tō tātou Atua. Te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe ʻorometua mai te peu ʻaita, nā ʻoe e ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te pure. Terā hoʻi te manaʻo, haere pauroa tātou i te Atua ra. Tā Ietu i hinaʻaro, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora, ʻaita taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā, e iāʻu. Iāʻu anaʻe, te reira e pāpū mai te Ietu. Nō te mea ʻo Ietu, tā te Atua ia i faʻataʻa, hou te tumu o teie ao, e ora ai te taʻata, ʻia topa noa atu teie taʻata i roto i te hara, ē? Māuruuru. ʻOia mau tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, Māuruuru ā i tō ʻoe maitaʻi rahi, tā ʻoe faʻaʻite ai mātou, pāʻatoʻa, i teie mahana, nā roto i tā ʻoe parau. Māuruuru ā nō tā ʻoe parau mau, tā ʻoe vaiiho mai, ei arataʻiraʻa ia mātou i roto i tō mātou nei oraraʻa, e tā mātou i ʻite atu nei, nō te rahi faito ʻore ia o tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, tō ʻoe hāmani maitaʻi, tō ʻoe hinaʻaro ʻia ora mātou, e nā roto atoʻa ia mātou, ʻia haʻamanaʻo i tō mātou mau taʻata tupu, nō te mea tō ʻoe hinaʻaro, ʻia ora te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Atua, e ʻia tupu hope roa. Haʻamaitaʻi ia rātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai, tae roto mai mātou, tō mātou Atua, e te reira, nā roto i te iʻoa o Ietu, tā mātou e pure atu nei iā ʻoe, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.